e sopang mona le sebapalle ntse ke tseba le tlhola ke dipelona go ngwe le se ka nna la iphabuta ba ka ditubelana jwale mona di bohaleng ba magolokwe thaka e kgwadi ka nnete le sebapalle kile thaka e kgwadi ka nnete le sebapalle la nka go mohlomong ke se le ka bula matala le se le itsofaletse le tsebe ka nnete ya tlhaba ya motho wa ka golokwe kile ya tlhaba ha e kgetsi a motelela e kgetsi a mogutshwanyane ke ntse ke na le hona gore ntse ka nna ka e tabola tsetse kile mola butjekene ka hara seba e tlile ka nnete thadiso ke alalasa ntse ke supa kwana le kwana ke batla khou ya bona ha ke thole jalo ho ke utlwang ke dikiti fela ho matha le belota ho ke utlwang ke dikiti fela ho matha le belota ke shaba ka ntsena le ka ntsena ke mo ke reng ke ya tsa monga tsona ka nnete ha ke mmone o ke se nkutse ba gore e mo le mo a kala o hatisa e mo le mo o ititsa mohale ke nna ngwana wa ntatene o ke nna bohale ba magolokwe le tshwanetse ho dumela hore ke nna mohlodi ha ile 2020 yona ke tulo e kwala o tlanka ditempe batho ke a feta ho sa tlokelle hore na ke binde maobane kampo ke binde leng bona teng ka nnete ba eso le a le ke llata le tongwe tsa masonkheleke tsa eso le imetswe ke a dumela le ha e ba mohlomong o bonahala ha le dumele ha ke tsebe mohlomong le tla dumela ha ho le jwang o le tla dumela mohlomong le koboto ha e se e phumile ka ya dipere na le a bona ka nnete ke beleletse batho a bone le hanyane nke ke tloela ho berella dikgela ke nke ke dumedisa tseleng ka ga ya ka tatega malebole buang mojana wa eso ke kopa o phele o bo o mphelele ke ntse ke bona o hole mo re le ba le wena o ya ka batla ke le ba la taba maobanyana mona itse ha re tsela fatseng le la fureisi ka ke le re tsela mo re tsela ka le terase ne le nna le tota kholo ke bua ka monyana e bona wa nke jane pela le khalo ka mo sia bua ntate o tisang kwela ke bua ka